Kigin ni, November ni 2. Tuni a ding Lai Siangtho, Matthai a lian 20, a neu 20 pan 28. Note lakah a lian ahi dingte note nasem hi ding hi. Matthai a lian 20, a neu 26. Pasian na hoih sepna. Khuapi dang khatah a kituah ciangin Brad in kikhop nading biakinn khat mu hi. Kal khat kal nih bang a kikhop khit ciangin pastor pa hopih a, a kisam bangbang sem nuam ing ci hi. Mun phiah hong man photphot ning. Tutphah gualin tawlngakna inn dei siansuahna tawh kipan hi. A khuanung lam ciangin Brad pen laihilh siamna a nei khat ahih lam pawlpiten phawkkha uh hi. Ahi zongin a mai-a suak peuh sem nuam lel hi. Jesu in James le John le a nu uh tungah kipiaktawm nasep tawh kisai hilhcian hi. A nu un a tapa tegel Kumpi Jesu ziat le vei-ah mun a ngah ding na ngen hi. Nungzui dangten a zak ciangin a heusuak hi. Amau zong tua min le za deih kha ngel ding uh hi. Midangte tungah ukna neih pen ama deih nuntak zia hi lo cih hilh a, mite na sep ding thupi zaw ci hi. Note lakah a lian ahi dingte note nasem hi ding hi. Brad kammal mun phiah hong man phot ning cih pen Khrih adingin i pawlpi le i veng le paamah i kipiakkhiat zia ding ahi hi. Brad in Pasian ading a nuntak nopzia hih bangin na gen hi. Pasian min a than nading, leitung a nopzawk nading le keima lungdam nadingin Pasian na ka sem nuam ci hi. Nang le kei in zong mun phiah man photin Pasian makaihna bangin sem ni. Na pawlpi innkuante ading na koici kipiakkhiat ding hiam? Bang hunin na kipan ding hiam? Pasian aw, kei ading tampi nong sepsak khin a, kong it ding bek ahi hi. Tha hong guanin midangte ka huh zawh nang hong huh in. Amen.